Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Iya tahu di jam 7. Ya udah, abang rapi-rapi dulu deh. Iya, Beb. Ya udah, assalamualaikum. Pakai baju apaan gue ya? Begini nih kebiasaan di kampung. Giliran diajak ke tempat mewah, puyeng mau pakai setelan apaan. Habisnya bagaimana ya? Emang kebiasaan pakai celana kolor sama kaos oblong di rumah sama di tongkrongan. Ilok gue pakai jas ini. Kagak pantas banget rumah. Pakai jaket aja kali ya, sama sepatu futsal. Ya, tadi gue disuruh buru-buru aja. Giliran gue udah nyampe, dia masih diantian. Kalau gue teleponin malah dikati bawel deh. Buset ya, udah setengah jam belum nongol juga. Rokok udah habis 3 batang ini, belum keluar-keluar juga. Apa gue nyusun rencana aja ya, biar malam ini kagak ke restoran. Berpikir, berpikir. Ayo, Yang. Buset ya, ya keluar. Ngapain aja sih, Yang? Lama banget. Iya, maaf. Habisnya aku bingung mau pakai baju yang mana, Yang, buat keluar sama kamu. Ya udah jalan. Kenapa, Yang? Kaget tahu nih tiba-tiba mati. Kok bisa? Perasaan motornya masih bagus deh. Fisik bagus tidak menentukan kondisi, Yang. Yang menentukan mah dalemannya. Gila, kehabisan akal gue. Terus gimana dong? Tahu deh, abang juga bingung ini. Tapi biasanya kalau mati begini mah ntar tiba-tiba hidup sendiri, Yang. Dih, kok gitu? Terus gimana dong acara ngedate kita? Udah, kita nikmatin aja di sini. Tuh ada tukang pecel lele tuh, makan di situ aja ya. Ya, masa aku udah dandan kayak gini, makannya di situ, Yang. Yaelah, makan mak sebenarnya nggak perlu pakai yang bagus, Yang. Coba lihat pemulung apa pengemis di pinggir jalan dah. Dia kagak peduli bagus apa kagak bajunya. Dia juga nggak peduli kotor apa kagak badannya. Yang penting dia masih bisa makan dengan rasa penuh bersyukur. Ya ampun, jadi ngerasa bersalah, Yang. Ya udah kita makan di sini aja, biar kita bisa bersahabat dengan alam. Duh, bangganya aku punya pacar anak gunung yang suka bersahabat dengan alam. Anak gunung dari mana? Pangrango aja. Baru sekali gue, itu juga kemarin doang. Ya udah yuk, kita makan, Yang. Selamat. Selamat kenapa, Yang? Kagak. Itu yang jualan pas selamat. Po, kopi po. Po, po, kopi po. Cing Marninya nggak ada, Bang. Mau pesan kopi apa? Wah, kebetulan yang diarep-arep di depan mata. Kopi hitam dong, cantik. Ya udah, tunggu ya, Bang. Iya, Neng, tenang aja. Abang tungguin sampai kapan aja. Jangan salahkan bajiku ini terjadi sendiri. Siapa yang mau, siapa yang tahu? Aku banci tapi bukan laki. Yes. Dia ada kuda laut lagi. Abang Kauk, mau ikut temenan gak? Ya ilah, ada aja ya setannya. Kagak usah. Di sombong. Ya udah, ikut di sini aja. Lah, lagian sampai nyuruh lu deket-deket meden. Udah sono lo, kemana kek? Di jealous. Suka-suka Eke dong, mau kemana aja? Nih, goceng nih. Kita sono, kemana ke lo? Ih, sembarangin. Sorry ya, Eke nggak suka gocengan. Hih, udah sih Bang, biarin dia di sini nemenin Rika. Bukannya begitu, Neng. Kagak fokus abang kalau ngeliat muka dia. Tuh kan, sampai nggak fokus. Bilang aja suka kan, sombong sih. Oh iya, abang yang waktu itu di pos kan? Iya dong. Kok Neng inget sih? Jangan-jangan Neng kesemsem ya sama kegantengan abang. Ah, enggak juga. Justru karena tompel abang yang gampang diinget. Duh, kesian ya yang diperhatiin tompelnya doang. Gila deh. Diam lo, ketek jenglot. Udah sono lo. Nih, gocap nih. Sorry ya, Eka juga punya kalau gocapan doang mah. Buset dia. Sepeda nih. Makasih abang Kauk. Mau disedot nggak? Tapi nambah gocap. Kerajinan menanan. Udah sono lo, udah gue kasih duit juga. Iya. Neng, kopi yang kemarin tante belum bayar, nanti dibayar sama Kauk ya. Dadah, Beb. Iya, Tante. Kagak mau modal apa banci? Neng, sinilah Neng, duduk bareng sama abang. Enggak, Abang. Di sini aja. Ya ilah, kagak Neng, kagak abang apa-apain. Boyo lu, mau ngapain lu di sini? Lah, ngopi lah. Masalah buat gua. Yelah, akal lu udah gua tebak, Mang. Bilang aja lu mau godain Neng Rika kan? Di, apaan sih? Tenang aja, Neng. Ada abang di sini yang jagain Neng. Beneran kan lu mau godain Rika? Kalau iya, emang apa? Ngajakin berantem lu? Yelah, udah apa, Mang? Ngalah, Mang, sama yang mudaan. Lah, kalau soal cinta mah kagak mandang muda, kagak mandang tua, li. Kalau sama-sama demen mah gas terus. Au ah, kan gua duluan, Mang, yang ngincer Neng Rika. Lah, bodo amat. Maksudnya apaan sih? Rika jadi bingung nih. Udah ah, Rika pakai headset aja kalau gitu. Lah, akur lo berdua. Wah, pas banget ada lu, Po. Ayo lu, Mang, masa menang lu? Gua berdua lu sendiri. Kakak, apaan sih? Kagak paham gua. Biasa, takut kalah saing sama gua, Po. Lah, lu yang pada saingan, ngapa jadi gua lu bawa-bawa? Lah, lu bagaimana sih, Po? Yah, gua batalin nih, budak kinclong sama sempak renda-renda. Buset. Udah biarin, Uk. Lu ngalah aja dulu. Lah, lemah amat, baru tibang dikasih bedak kinclong sama sempak doang. Ntar lo gue beliin bedak pipa limited edition sama celana legging belang zebra. Waduh, serius, Uk? Lah, lu bagaimana sih, Po? Kan gua udah lebih awal, Po. Udah mesenin lu. Bagaimana ya? Abisnya gue demen banget, Li. Celana legging belang kuda zebra. Gimana, Li? Masih sanggup lo saingan sama gua? Wah. Ya, ubra ini mah. Awas lu, Mang. Tunggu pembalasan gua di Bukit Tengkorak. Wah. Ternyata seru juga ya makan di pinggir jalan. Iyalah, kapan lagi makan sembari menghirup polusi udara nomor 5 di dunia. Ih, bisa aja, Yang. Oh iya, aku pengen jalan-jalan ke puncak, Yang. Waduh, bukannya abang kagak mau, Yang. Tapi masih berasa banget, Beb, capeknya. Ya kan kita nggak usah ngedaki, Yang. Kita jalan-jalan doang, habis itu pulang deh. Yaelah, kayak bocah kurang hiburan, mau jalan-jalan mulu. Ntar aja sih, Yang. Kalau ada waktu yang pas. Udah ya, kita balik dulu. Di, nanti aja sih. Belum juga jam 12. Aku kan jarang-jarang keluar kayak gini, Yang. Ya udah, kita jalan-jalan muterin Kali Malang aja yuk. Kali aja nemu buaya nyangkut. Ih, masa sih? Serius, Yang? Iyalah, serius-serius amat. Udah ya, berangkat. Ngapa jadi risih ya gue jadinya? Padahal kira cakep, orang kaya. Tapi ngapa hati gue belum kebuka ya? Sampai kapan gue pura-pura? Baru kali ini gue dicintai, tapi kagak mencintai tainya.